aastat vangistust, kui solvad kuningat. Ja kindlasti ära astu Tai pahti peale. Ma olen tulnud maailma kõige külastatumasse linna, mis iial ei maga. Tihtipeale kutsutud ka Aasia Veneetsiaks, kus ma veedan ühe seiklusliku päeva. Tule ühine minuga sel seikluslikul päeval Bangkokis. Tai pealinna Bangkoki ametlik nimi on maailma pikim. See unikaalne ja ainulaadne nimi koosneb 168 tähest. Nimi sisaldab mitmeid viiteid jumalatele, linnadele, arhitektuurilistele elementidele, rõhutades Tai kuningriigi ajalugu ja rikkalikku pärandit. See nimi ei ole lihtsalt nimi, see on tähendus ja kirjeldus. Kohalikud omavahel kasutavad selle pika nime esimest 2 sõna Krung Tepp, mis tähendab inglite linna. How much? What for? What for? How much? What for? Yeah. 150. 150. Okay. Yes? Okay. No. Sao có đẹp rồi, bắt phố. Tai on väga religioonne rahvas. 92 inimest 100 on budistid. Siia riiki on ehitatud 10 000 budistlikke templeid. Ma lähen ühte neist kuulsamasse ja näitan teile, mida õpetas mulle üks vana munk esimesel päeval, kui saabusin Taisse. Thank you. Olen jõudnud siia Wat Po templi juurde, mis on ka üks väga imetlusväärne tempel. Siin templis on lamava Buddha kuju, mis on ikka väga suur, massiivne. Siia me täna ei lähe, me lähme teisele poole üle jõe. Ajal, mil laevad olid arenenumad ja tekkisid tõsisemalt võetavad laevateed ja kaardid ning kuulus siiditee Euroopa ja Hiina vahel oli kaotanud oma jõudu. Ajal, mil enamus Aasiast oli isoleeritud välismaalaste eest, oli see Chao Phraya jõgi värav Euroopa laevadele, kus toimus kaubavahetus. Võime vaid ette kujutada, kuidas suured tuulejõul liikuvad purjelaevad nagu Kariibi mere piraatides käisid siin kaupa hankimas. Meie lähme siin üle põriseva diiselmootoriga üle jõe sinna Wat Aruni templisse. Bangkokis on üle 400 templi. See, kuhu ma praegu sisenesin, Wat Aruni tempel, on linnas üks tähtsamaid ja ikoonilisemaid.
ma räägin teile loo Siddhartha Gautamast, kes sündis India kuninglikus peres. Ta kasvas üles jõukuses, olles ümbritsetud äärmiselt luksuslikust elust. Ta loobus kõigest sellest, et otsida elukannatusi. Pärast aastate pikkust rändamist, mediteerimist ja eneseteadvuse otsimist, istudes podipuu all sai ta valgustatuse. Ta sai Budaks. Igatahes peale valgustust hakkas ta õpetama teistele seda filosoofiat. Buda õpetused keskenduvad kannatusele, selle põhjusele ja teele vabanemisele. Tema ideed on aluseks budismi filosoofiale ja praktikale, mis on mõjutanud miljoneid inimesi üle maailma. Ta õpetas enda filosoofiat surmani teistele inimestele. Budaks saamise hetke loetakse 0 aastaks. Sellepärast on siin aasta 2567. Budaks võib saada igaüks. Buda on seisund. Peaks varju minema kähku. Selline see on, see mussoonvihmade periood siin Tais. Kord on päike, kord on vihm. Ma lubasin teile ennem näidata, kuidas üks vana munk õpetas mind esimesel päeval Tais palvetama. Üritan kuidagi templisse joosta ja näidata. Sest siin ei tea, millal see vihm üldse üle jääb. Võib-olla sajab mitu tundi järjest, kes seda teab. Vaadake seda 82 meetri pikkust torni, mida Tai inimest on ehitanud. See kõik tempel on laotud portselanides, mis on pandud keerulisse mustritesse. Need trepid seal symboliseerivad kannatusi, mida Buda pidi tundma, et saada valgustatust. Need trepid lähevad sinna üles lõpuni välja. Templisse sisenedes tuleb jalanõud ära võtta ja mütsi. Mediteeriv munk. Näitan teile, kuidas budistlikku palvet teha. Esiteks, ma tulen põlvede peale siia. Panen käed kokku ja soovin mõttes mingi soovi. Kui ma olen selle soovi ära soovinud, siis ma teen 3 korda niimoodi. Ja lõpus sasin pead niimoodi näppudega üle. Okei. Ma teen ühe soovis. Päike on tagasi välja tulnud. See käib nagu nipsus, kord vihm, kord päike. Igatahes ma olen teile näitanud, kui imelisi templeid Tai inimesed oskavad ehitada.
nüüd lähme linna ja vaatame natuke modernsemaid ehitisi. Tulin templi juures paadiga kesklinna. Ma tahan teile näidata ühte natuke kurva saatusega hoonet. Kui džunglis tuleb vaadata ette, et mingi ämblik või ussind ei hammustaks, siis Bangkokis pead olema siin väga ettevaatlik, et voolupinge sind ära ei tapaks. Uus modernne linn on klaasist ja betoonist. Pilvedesse kõrguvad luksuslikud megahooned ja samas jäljed. Pea 30 aastat tagasi Taist algust saanud suurest Aasia finantskriisist, kus varisesid kokku börsid ja ehitusturg. 49-korruseline mahajäetud pilvelõhkuja. Milline inimressurss ja aeg. Algselt pidid tulema luksuslikud premium-korterid vaatega Chao Phraya jõele. Nüüd seisab vee kahjustustes ja on lindudele katuse aluseks. Milline raiskamine? Ei tea, kas Tai valitsus on midagi õppinud eelmist kriisist, aga see aasta jagab valitsus enam kui 45 miljonile Tai kodanikule ühekordse makse 10 000 bahti, et stimuleerida majandust. Kuigi see linn on laotud betoonklotsidest, on säilitatud ka meie naturaalne keskkond, kus me oleme kümneid ja sadu tuhandeid aastaid arenenud. Ma olen kuulsamasse Bangkoki rohealasse, Lumpini parki. Paistab, et meie buss tuli ka. Lumpini park. Thank you. Iga päev käib siin kuskil 10 kuni 15 000 inimest jalutamas, jõusaalis jooksmas. Hello? One? Yeah. มันก็4 โมงแล้วไง Thank แล้ว you. หนูออกไปก่อนนะ Tasuta saab vesirattaga siin sõita. Olen siin jalutanud tükk aega pargis, vesirattaga sõitnud, mõtteid mõlgutanud. Peaks sööma kuskile minema. Mul on mõttes üks Michelini tärniga restoran. Ma arvan, sinna me lähmegi.
praeguse tipptunni ajal on mõistlik liikuda metrooga või mootorrattataksoga. Me lähme sööma suppi, mida ei ole keedetud 2 tundi. Seda on keetnud tervelt 3 generatsiooni. Supp on mulksunud 50 aastat siin potis. One this. Põhimõtteliselt lugu on selline, et see supp on 50 aastat vana. 50 aastat on seal potis mulisenud. Iga päev alustatakse supi tegemist selle sama põhjaga, mis eelmine päev alles jäi. Ma ei tea, proovime järgi. Siin sees on nuudlid, riisi omad, see on lihapallid ja peaks olema veiseliha. Esimene amps oli küll väga maitsev. Siuke mõnus maitse. Ma ei ole väga siuke maitse kirjeldaja, aga väga maitsev suppa. Proovin seda vedelikku ka. Ja, ülihea. Ma olen üsna näljane ka praegu. Pole terve päev söönud midagi väga. Korralik lihatükk. Õigel ajal jõudsin ka mootorrattaga siia. Õues hakkas vihma sadama. Sellel paigal peaks olema ka Michelini tärn tänavatoidu kategoorias. Ma arvan, et see on parim veisesupp, mida ma söönud üldse olen. Nüüd juba hakkab silma nägemine tagasi tulema.
Supp on lõpetatud. Ülihea supp. Ega muud ei olegi öelda. Palav hakkas nüüd. Maksin selle supi eest nõks alla 3 euri. Töötajad olid väga rõõmsad ja naeratasid. Ma arvan, et nüüd on õige aeg minna kuskile ilusse kohta. Sest muidu video läheb liiga pikaks. Olen tagasi paadis, millega hommikul video alustasin. Päike hakkab loojuma. Väsinud. Aga meil on veel üks koht, kuhu minna.ควรจะได้อยู่กับ3 อย่างนี้ด้วยความเข้าใจในอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจิตใจของตนเป็นดินผสมอยู่ในจิตใจ Munkade rituaalilaulu lastakse. Loodan, et tänane päev oli minuga huvitav. Ehk nägite midagi, õppiste uut. Kindlasti likeige ja subscribeige mu kanalit. Teiega ma kohtun uuel ajal, uues kohas. Seniks, tšau!